Hello, Zomi MMA Sport Channel panin ah khatvei hong muak kik ing. Thang piaksak mimal kim tungah lungdam mahmah hi. Thang piaksak nai lote in zong thang piaksak unla, channel te subscribe te hong piaksak un cin zong unau ngen phapha nuam lai ing. Tu laitakin ah UFC tawh kisai in ah mipi leitung bup in a ngaklah mahmah le a lawphuai mahmah thuthak kigen khat in bang hiam cih leh, hong tung ding 2026 ciangin ah Donald Trump in US gam a om White House engphiudaw sungah UFC te kitumsak ding cih thuthang khat hong om hi. Hih pen kitumsak takpi in ah White House sungah kuan zang takpi ding maw, zang takpi lo ding cih pen US te kumpi lampang panin ah kipsakna, confirmna om nai lo hi. Ahi zongin ah hih pen a beisa in ah UFC puai tuamtuamte ah Donald Trump in a kumpi sep loh sungin ah va en zel, UFC kuan sung dongah va pai zel in ah va en zel a, Donald Trump zong pen kitup lam, UFC lam a lunglut mahmah, a kin mahmah khat ahihna zong kimu thei hi. Tua ziakin ah hong tung ding 2026 sung teitei in ah US gam White House sungah UFC te kitumsak ding cih thuthak pen kigen a, ahi zongin ah bangmah confirmna, kipsakna om lai lo hi. Ahi zongin ah mipi in a deih bawl thu uh hiam, ahih kei leh a bawl takpi mah ding hiam cih pen bangmah kitel nai lo a, ahi zongin ah mipi pen a kilawp mahmah leh tua White House sungah kitum ding fighter te zong lawp thei mahmah uh hi ci-in ah gen uh hi.